Buenos días compañeros, amigos, colegas y mecánicos de domingo. Estamos aquí ahora con un Jeep Compass, un 2007, el cual trae de problema que las balatas ya están muy desgastadas y tenemos un ruido o chillido en ambas ruedas, tanto la de aquí como la de aquel lado. Por lo tanto, lo que se hace en este caso es revisarlas. Hay que revisar por aquí a ver cuánto desgaste tienen, pero por lo general, ya con el simple hecho de tener ruido, eso ya significa que tenemos que quitar la llanta para checarlas, y muy probablemente están desgastadas. Así que eso es lo que toca para esta ocasión: balatas delanteras para un Compass 2007. Y hablando de Compass, por acá tenemos a Maestro Manolinsky, que le está haciendo al vivo como siempre. Me atoró ese dado. Lo primero que vamos a hacer es aflojar ambas ruedas, tanto la de aquí como la de allá. Una vez que ya estén flojas, vamos a meter nuestro gato, vamos a levantarlo, vamos ahora sí a quitar todas las tuercas y retiramos la rueda. Eso nos va a dejar ver las balatas. Las vamos a revisar, las vamos a ver, vamos a checar si de veras están desgastadas o si hay algún otro problema que nos explique el chillido. Una vez que confirmemos que las balatas están dañadas o desgastadas, entonces vamos a proceder a quitarlas. Así que empecemos primero con eso. Vamos a meter nuestro gato y vamos a quitar la rueda. Una vez que ya quitamos la rueda, vamos a revisar las balatas. Por aquí checamos y tenemos que ver el grosor que tiene la pasta. Revisamos por aquí también, revisamos por aquí, y ya desde este punto estamos viendo que la pasta está muy desgastada. En cuanto la quitemos, van a poder ustedes verlo mejor, pero ya nosotros desde aquí ya estamos viendo que tiene desgaste. Revisamos también el disco, pero el disco no tiene raya, se ve rayado. Si lo ven aquí, se ve rayado, pero eso es propio del trabajo y de la fricción que está haciendo. Si pasamos el dedo, si revisamos, no se siente. Así que nos vamos a enfocar en las balatas. Vamos a quitar la mordaza y vamos a quitar las balatas para cambiarlas. Lo que vamos a hacer ahora es regresar el pistón que está aquí. Como se desgastó mucha pasta, la mordaza empieza a cerrar cada vez más. Por lo tanto, el pistón de aquí sale cada vez más. Vamos a poner un desarmador o algo por aquí para poder hacer un poco de palanca, poder hacer que el pistón se cierre, y una vez que ya hagamos eso, las balatas van a quedar flojas, que es precisamente lo que está haciendo de este lado Maestro Manolinsky. Metió un desarmador por aquí, que viene a ser este, hizo palanca de esta manera, y entonces el pistón se regresó. No se regresa, está muy duro. Bueno, ahorita el pistón se va a regresar. Bueno. En cuanto se regrese, esta parte de aquí va a quedar floja. Si se fijan, ya está un poco flojo. Ya se mueve por aquí por los tornillos. Cuando hagamos eso, vamos a aflojar este tornillo, y el tornillo que está abajo lo vamos a quitar. Vamos a levantar la mordaza y vamos a poder quitar las balatas. Ya con las balatas quitadas, entonces ahora sí las revisamos y en caso de ser necesario las reemplazamos. Después de haber regresado el pistón, aflojamos los dos tornillos, el de aquí y el de aquí abajo. En nuestro caso fue con un dado de 14 milímetros y son estos de aquí. Este de abajo lo quitamos, el de arriba solo lo aflojamos. De esa forma la mordaza la podemos levantar y listo. Este es el pistón que estuvimos regresando. Aún nos falta por regresarle, así que ahorita vamos a seguir para que se regrese. Por lo pronto vemos las balatas. Esta de aquí la quitamos. Podemos usar un desarmador para moverlo y sacarlo, o así lo vamos moviendo hasta que la botemos. Esta es la balata y esto de aquí es la pasta. Si se fijan, ya está muy delgada. Cuando las comparemos con la balata nueva, van a ver todo el desgaste que tiene. Esta es la balata de afuera, esta es la balata interior. También tiene desgaste. Este de aquí es una lámina de aviso. Cuando la pasta está muy delgada, se consume y llega hasta este punto, lo que provoca un ruido o un chillido. Ese chillido es el que nos indica que hay que cambiar la balata. En este caso
parece que todavía no llegaba a la lámina. No sé del otro lado aún Manolinsky las está quitando, así que aún no vemos de aquel lado. Pero ya tenemos mucho desgaste, por lo tanto vamos a cambiarlas. Así que vamos a ir a la bodega a ver qué es lo que tenemos. Y de nuestros amigos de Rodstar, aquí tenemos las balatas que vamos a utilizar. Balatas del tipo semimetálicas. Por aquí, estas son las balatas que vamos a utilizar. Hay que revisar que sean la misma distancia, la misma altura. Y ahorita vamos a ver cuánta es la vida en comparación con las otras balatas. Pero ya desde aquí podemos ver que esta tiene mucha más pasta. Y por este lado trae sus laminitas de aviso. ¿Cuánto se andan cotizando las balatas? Al día de la grabación, estas balatas para un Compass 2007 se están cotizando en 400 pesos. 400 pesos es el costo de las balatas. Esta es una de las balatas viejas y esta es una de las balatas nuevas. Si las ponemos en comparación, vamos a poder ver la diferencia que tienen. Aquí podemos ver la diferencia de la pasta. Este de aquí tiene mucha más vida que esta otra. Todavía nos aguantaba, todavía pudimos haberla tenido un poco más de tiempo, pero ya lo ideal era cambiarla, ya que la laminita de aviso ya nos estaba sonando. Y hablando de la lámina de aviso, aquí ya la tenemos puesta, es esta de aquí. Así que vamos a colocar ahora las balatas nuevas. Y para eso solamente hay que acomodarlas en la misma posición en la que estaban las otras. Justo así. Acomodamos esta por aquí y la otra la acomodamos por el otro lado. Y la que tiene la lámina de aviso la vamos a colocar en la parte interna donde va el pistón. Eso es para que si el pistón se llega a quedar presionado, entonces esta sea la que se desgaste y la lámina sea la que nos avise en caso de que el pistón se quede presionado. Si este llegara a fallar y fuera a quedarse presionado, va a desgastar la balata, y si no tiene la lámina de aviso va a llegar hasta el metal y nos va a afectar todo esto. Colocamos la balata y bajamos la mordaza. Una vez que la tengamos abajo, le regresamos su tornillo, el de aquí y el de aquí también lo vamos a apretar. Todo eso con el cilindro lo más regresado que podamos, que llegue hasta el tope. Si no, vamos a batallar para poner la mordaza. Para eso tenemos que regresar el pistón. Lo podemos regresar con el mismo desarmador o usando una pequeña prensa. Con eso lo podemos regresar. Hay que regresar bien el cilindro. Ya aquí lo tenemos regresado. Y lo regresamos poniendo una balata y utilizando esta pequeña prensa para poder girar este tornillo que vaya saliendo por aquí. Y con la balata que está de este lado lo vamos aventando hasta que llegue a su tope. Con eso ya lo tenemos todo regresado. Los pernos de aquí los vamos a engrasar para que la mordaza pueda correr. Las balatas las vamos a acomodar como dijimos aquí en su posición. Lo vamos a acomodar y vamos a checar que sí esté corriendo y sí esté entrando bien aquí en su canal. Hay veces que la balata al ponerla se siente muy atorada o se atora, y eso es porque muchas veces tienen exceso de pintura o mal acabado en estas partes y por eso se atora. Si llega a pasarles ese caso, entonces tienen que darle una ligera pasada con una lima para corregir ese desgaste, tanto por aquí como por acá. En nuestro caso nos estaba pasando eso. Pusimos la balata de adentro y se estaba sintiendo muy atorada. La movimos y todavía se sentía atorada. Se supone que con los bombazos, con el movimiento de la balata, con la fricción y todo eso, se desgasta y ya se libera. Pero para evitarnos eso y para estar seguros de que sí vaya a quedar bien y que no vaya a quedarse atorada, entonces mejor desde una vez nosotros la balata la acomodamos y la rebajamos de esa parte.
Por eso se nota aquí que está rebajado. Pero solo lo hicimos con la lima, porque en sí casi nada más era el pedacito de pintura que estaba atorando. Este acabado de pintura, este acabado de esmalte, es el que nos estaba atorando. Por eso lo quitamos, lo acomodamos y ya se siente bien y ya se está moviendo bien. Si le llegamos a rebajar mucho, entonces va a quedar floja y va a empezar a sonar. Por eso solamente le quitamos el exceso de pintura. Después de eso, después de que la tenemos puesta, entonces ahora sí bajamos, apretamos sus tornillos y ahora sí bombeamos el freno para ver que sí esté funcionando bien. Ya después de que pusimos las balatas, vamos a bombearle para que se empiecen a activar, para que el cilindro empiece a salir y se empiece a acomodar. Después de eso, revisamos que sí haya entrado bien, tanto aquí como aquí, la de afuera como la de adentro. Checamos que todo esté bien, checamos que sí esté corriendo bien, que no se vea atorado, que no se vea algo que esté fuera o que no esté salido. Y si todo está en orden, entonces ahora sí ponemos su rueda, que es precisamente lo que está haciendo Maestro Manulinsky por este lado. Ya revisamos todo esto, entonces ahora sí vamos a montar la rueda. Ponemos la rueda, apretamos un poco, la bajamos y cuando está abajo, ahora sí apretamos y torqueamos. Ya lo bajamos y apretamos todas las tuercas de este lado y del otro lado. También ya torqueamos. Estuvimos bombeándole el freno para ver que sí esté agarrando y todo está en orden. Nos vamos a venir para la parte de acá arriba y vamos a revisar si tiene líquido. En caso de que le falte, vamos a rellenar usando este buen tapón que tiene aquí puesto. Parece ser que se les perdió el tapón que debe llevar y le pusieron este otro. Ya después de revisar el nivel de líquido, solamente nos falta darle una ligera vuelta, una prueba de campo, para ver que sí esté agarrando bien el pedal del freno y que no tengamos algún otro problema. Pero ese es todo el proceso para cambiar las balatas delanteras de una Compass 2007. Pero nosotros hasta aquí vamos a dejar este video. Si tienes alguna duda o comentario, escríbenos en la parte de abajo y con todo gusto lo revisamos y a la brevedad te contestamos. También queremos pedir tu ayuda para que compartas este video, te des un like o te suscribas, ya que eso nos ayuda muchísimo para continuar, porque este canal existe gracias a nuestro principal colaborador y colaboradora, usted. Hasta la próxima. Bye.